Alright, so vondoag hab wie een besondra Sindach, wua wie wada een Mootsindach haben. Un wan jie nie sent to daut, wan jie noch nich ea von daut jehieet haben, dan kaun ekj junt bloos sajen, Mootsindach es eene Idee, waut ekj kjrieech von een aundra Pastor. Hee säd en äare Kjoakj, doa sent maunchmol Menschen oppjekropen, om äa Zeichnis mettodeelen. Un ekj jlikj dän Idee von daut, ekj kjeem met daut no Hus un wie aus een Team sauten ons dol un dreemden doavon, un Mootsindach wia jebuaren. Wie säden, wie wudden Menschen froagen ut de Benkjen toom noppkomen un bloos ons waut metdeelen, waut opp äa Hoat es, waut Gott jedonen haft, de veschiedne Topics, waut an dan interessieet. Un so ekj traf mie dan met dise Menschen verhäa un seenen, waut see wellen von räden. Un so ons hia daut sea scheen, daut wie kjennen Mootsindach haben vondoag wada. Wie haben dree veschiedne Speakers, Rädna, waut hia woaren oppkomen un waut ons bloos Moot moaken derch disen Dach. Dän ieeschten, daut es Geronimo Pana. Un hee es een Daddy, hee es een Maun to siene Fru. Un hee es een Jugendleida, see sent Jugendleida hia enne Kjoakj. Hee haft meamol hia to de Jugend jerät un jelieet hia. Un besied daut es hee uk een Jeschaftmaun. Hee schauft enne Wäakj en een Jeschaft. Un so, wie sent schaftich, daut wie kjennen vondoag von am hia. So, wie wellen am de Haunt jäwen. Geronimo Pana. Good morning, everyone. So, aus ekj dän Message kjrieech, aus dee mie froagen deeden, aus ekj wull hia soo bowen to junt aula räden, ekj säd to an, daut ekj wudd ieescht motten doaräwa denkjen. Ekj wist nich mea, waut ekj wull sajen to daut, nich? Ekj feeld mie sea jeieet, oba ekj wist, en deeselwje Tiet wist ekj nich mea, waut ekj krakjt to daut sull sajen. Ekj haud Trubbel met mie selfst, ekj haud negative Jedanken, waut en mie nenkjeemen. Un ekj docht soo, sie ekj werkjlich wieet, hia soo to sennen un hia soo ver junt to räden? Wäa sie ekj, daut ekj soo waut kaun doonen? De negative Jedanken, waut en mie nenkjeemen, dee brochten mie soo sea dol, ekj wist nich, waut ekj wull doonen. Un ekj must ieescht mol no Gott gonen un bäden un sajen: "Weetst waut, Gott, ekj well dit doonen, oba ekj feel mie bloos nich, ekj weet bloos nich, waut ekj daut saul doonen." Un ekj feeld mie krakjt en dän Moment jestoakjt un Gott säd: "Weetst waut, du kaust et doonen un du woascht et doonen un du woascht et fein doonen." Un ekj feeld mie dan soo leicht un mootich met daut. Ekj funk aun, en dit fuaz nenn to diven, un daut wia eefach von negative Jedanken, daut es krakjt von waut ekj hia soo well räden. En de National Science Foundation, doa doonen dee Studies aun veschiedne Menschen, nich, un seenen, waut fa Prozenten von veschiedne Dinja, waut dee doa kjennen rutkjrieen. So, ekj deed von negative Jedanken doa oppsieekjen. Un dee sajen, daut een Mensch, dee 80 Prozent von de Jedanken, waut en die nenkomen doonen, daut sent negative Jedanken. Aus ekj daut hieed, ekj docht soo: "Wow, daut es enorm väl." Un dan 95 Prozent von de schlajchte Jedanken, daut sent soone, waut wie aul ver däm aul jedocht haben. So ekj docht soo: "Well, daut kaun stemmen, wäajen aul dee Dinja, waut ekj äwa mie selfst docht, dee haud ekj uk mol äwa jedocht, nich? Un dee wieren äwa mie selfst noch äwa jekomen." So, ekj wort en, daut stemt, daut es bloos eefach soo aus et es. Un, oba waut doo wie met onse negative Jedanken? Loten wie de negative Jedanken ons gaunz dol drajen, daut wie de Dinja nich doonen, waut Gott ons to jeroopen haft, ooda go wie wieda wajch, daut wie de negative Jedanken to Sied lajen un wieda gonen? Ekj jleich soo von Sharks to räden. Doa sent soo väl interessaunte Dinja krakjt von dise Sharks. Doa wia een Prädja enne States, daut wia dän sien Hobby, waut hee met siene Fru toop deed. Dee deeden de Sharks eefach feschen. De groote Tieren, dee sent doa soo rut to feschen. Un ekj docht, daut wia soo interessaunt. Un lota jeef hee ons noch selfst, ons selfst soon Shark Tooth aus daut. Un ekj jleich de Sharks to brucken aus een Exempel von onse negative Jedanken. Wan wie de negative Jedanken loten en ons nenkomen un wie loten dee doabennen, enne Städ daut wie doamet schaufen doonen, dise Täne, dee fangen aun en ons nenn to bieten. Un emma dolla en onse Jedanken nenn to bieten. Bat wie bie dän Punkt komen doonen, daut wie loten de negative Jedanken bie dän Sinn komen. So, de Nurse Shark, daut es de ieeschte Shark, waut ekj well von räden. Daut es een kjlandra Shark, dee jlikjt soo aun dän sien Äten eefach. Dee sucht eent aun, daut kaun groote Fesch sennen, un dee woat dee aunseenen, un dee woat bie langsom dän doa wajch äten, bat dee dee dan gaunz oppjejäten haft. Un ekj saj, daut es krakjt soo aus Vesieekjunk schaufen deit. Vesieekjunk, Temptation, daut fangt aun, dee bit aun ons aun, de Jedanken kjemt enenn. Un wan wie dee loten wausen, jrata un jrata wausen loten doonen, daut kjemt bat dän Punkt, wua wie vesindjen woaren. Un oba wan wie dän Jedanken kontrollen kjennen, dan kjenn wie dän Shark von ons Vestaunt hia soo fuatnämen un dan brucken wie nich mea, de Jedanken kjennen veleicht trigj, oba daut es nich, daut wie brucken bat dän Punkt komen. Wie kjennen enne Städ dän Vesieekjunk loten bat dise komen, kjenn wie dise doatweschen, kjenn wie no Gott komen. Un en Matäus 26, Varsch 41 sajcht daut: Woakt un bät, daut jie nich en Vesieekjunk faulen. De Jeist es wellich, oba daut Fleesch es schwak. Ons Fleesch es sea schwak. Un oba wan wie no Gott komen doonen, krakjt soo aus daut hia sajen deit, met bäden no Gott komen doonen, dan kjenn wie dise Vesieekjunk jewennen. Wie motten bloos no Gott komen, Gott sajen: Hey, halp mie met dit. Dan dee Vesieekjunk, dee mott veschwinjen. Dee schlajchte Jedanken, dee mott wajchgonen. Jo, lota kjemt dee veleicht trigj, oba dan hab wie krakjt dän Utsecht, daut wie kjennen no Gott gonen, ieescht no Gott bäden, un dan brucken wie nich en dän Sind faulen. Soo, daut es Jebäd. Daut es daut ieeschte Dinkj, waut ekj well haben, waut wie wellen en ons Angelkausten nenndoonen, toom daut, wan wie feschen foaren fa dee Sharks, waut en ons Vestaunt bennen sent, daut wie dee doa kjennen rutkjrieen un daut dee nich mea brucken doa sent Hindanis sennen en ons Läwen. De näakjste es een Tiger Shark. Dit es een sea interessaunta Shark. Dee es sea, sea bosich un dee es sea, sea stoakj. Waut dee Fesch, ooda waut dee Shark jlikjt to doonen, dee schwamt, soo bosich aus dee kaun, dee holt et aun un dee kjielt eent aun dän grooten Fesch aun. Un dan schwamt dee wada wajch un daut wada un wada emma soo. Ekj nan daut een Hit-and-Run-Fisch. Daut es waut dee jlikjt to doonen. Dee, soo bosich aus dee kaun, kjielt dee doa aun un rant wada wajch un kjielt dee wada aun, bat de Fesch daut nich mea kaun. Jeit de Fesch doot un dan kaun dee äten. Un dit es krakjt soo aus Twiewel. Twiewel en ons Läwen schauft krakjt soo. Opp eemol kjemt irjent waut Schlajchtet en ons Läwen nenn, waut wie nich aun jedocht hauden, waut wudd en ons Läwen nenkomen. Un daut bullat eent krakjt soo aus wan de Shark dise eent aunkjielen deit. Un dan komen dee schlajchte Jedanken nenn un dan hab wie ons Vetruen, hab wie Twiewel opp Gott, sajen: Wuarom es dit aunjegonen en mien Läwen? Un wan wie dän Twiewel loten wausen, un daut kjielt emma wada un wada aun ons aun, daut brinjt ons bat dän Punkt, wua wie ons Gloowen vespälen doonen. Soo loten wie dän schlajchten Jedanken von Twiewel en ons wausen, daut dee Tiger Shark emma wada aun onse Jedanken kjielen doonen, aunkjielen doonen, emma wada un emma wada. En Spricha Kapitel 3, Varsch 5 un 6 sajcht daut: Velot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat un velot die nich opp dien ieejnet Vestaunt. Denkj aun am en aules, waut du deist, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Hia sajcht daut gaunz kloa, waut wie motten doonen. Wan wie aules no Gott jäwen doonen, met vollem Vetruen aules no Gott jäwen doonen, dan kjenn wie daut jewennen. Dän Twiewel, waut en ons nenkjemt. Ekj weet, ekj wia selfst en dise Städ, wua ekj nich wist, wua ekj wull wieda komen. Un ekj säd: Weetst waut, Gott? Ekj wia, un ekj haud daut hia soo en Business Journal bennen nenjeschräwen. Ekj säd, ekj woa daut hia nenschriewen: Gott, vondoag jäw ekj die disen Punkt en mien Läwen, wua ekj daut nich kaun doonen auleen. Ekj hab 100 Prozent vollen Vetruen opp die. Un ekj weet, daut du woascht die aun dit wieda, aun dit kjemmren. Un ekj bruck daut nich mea doonen. Un aus ekj daut deed, dee schlajchte Dinja, waut en mienen Vestaunt nenkjeemen, aul daut Twiewel, wua ekj uk nich 100 Prozent aun Gott Vetruen haud, daut wia eefach plötzlich, daut funk aun leichta to woaren. Un ekj kunn wieda komen un daut späad sikj nich aules soo schwoa un dreid nich soo schwoa un aules en mienen Kopp funk aun leichta un leichta un leichta to woaren. Daut es, wan wie 100 Prozent Vetruen haben opp Gott. Daut es, waut ekj well haben, waut wie uk wellen en ons Angelkausten nendoonen, toom wan wie dee Sharks proowen doa soo to catchen, daut wie dee woaren seenen doa soo rut to kjrieen. En Filippa 4, Varsch 6 un 7 sajcht daut: Sorjt junt om nuscht. Lot Gott met Bäden un Prachren un Dankscheen sajen aules weeten, waut junt fält. Un Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un Jedanken en Christus Jesus bewoaren. Wan wie ons Vestaunt aules hanjäwen doonen no Gott, Gott woat ons bewoaren. Gott woat ons dän Fuerza jäwen, daut wie daut woaren kjennen äwakomen. Un en Reema 12, Varsch 2 sajcht et: Un stalt junt nich soo han, aus dise Welt deit. Jie sellen derch june niee Jesennunk veendat woaren, daut jie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen, waut goot, aunjenomen un volkomen es. wan wie ons Vestaunt ernieen doonen, wie kjennen dan wieda komen. Jieda Dach motten wie seenen opptostonen un sajen: "Weetst waut, Gott, vondoag jäw ekj die aules." Un wan wie onsen Vestaunt ernieen doonen, dan woaren wie Dinja enwoaren, daut ons mentalischet Läwen, waut emma wie denkjen doonen, wan wie oppem Highway sent, wie reisen, ekj doo sea väl oppem Highway foaren, dan woat eena en, daut doa sent sea väl schlajchte Foara, bie ons woat eena een bät doll, nich? Un oba wan eena werkjlich aules no Gott jäwen deit, opp eemol dan woascht en, daut es lang nich soo oajch aus waut du jleewen deist. Opp eemol woascht en, oh, weetst waut, veleicht wia daut noch een kjlien bät miene Schult, soo. Wia nich gaunz dän siene Schult. Waut emma daut mucht sennen, oba wan wie 100 Prozent ons aules no Gott jäwen doonen, onsen Vestaunt, onsen Vetruen un aun Gott bäden doonen, daut es nich to jleewen, waut fa eene Endanis daut en ons Vestaunt un onse Jedanken kaun doonen. Soo, ekj well junt toroden, doot en dise Dinja, doot dee proowen, doot stoakj en Jebäd sennen, doot bäden äwa june Jedanken. Sajen: "Weetst waut, Gott, ekj weet, ekj hab veleicht negative Jedanken, oba ekj well die daut äwajäwen. Un ekj weet, daut doa woat groote Endanis passieren." Doot 100 Prozent opp Gott vetruen. Dee Dinja, waut en dienen Kopp sent, emma wada äwakomen doonen, soo aus ekj sie daut nich wieet, ooda waut emma daut mucht sennen. Jäw daut no Gott, to sajen: "Hey, ekj jäw die volle Vetruen, daut dise negative Jedanken bruck ekj nich mea äwadenkjen." Un dan doot dien Vestaunt ernieen. Wan wie dit jieda Dach woaren doonen, dise dree Dinja, daut es nich to jleewen, waut fa eene groote Endanis daut woat moaken en jun Läwen. Un daut es waut ekj fa junt hab vondoag. Dankscheen. Alright, daut näakjste woa wie Adrian Giesbrecht oppkjrieen. Adrian es een single guy, hee es nich befriet. Soo, fa aul dee Mejales, single ladies, ekj hab siene Numma, wan junt daut fält. Adrian, dee deent en onse 9 to 12, un Sindach zemorjes, hee haft aun de 9 to 12 Kjinja, dee hee lieet, hee es een Liera. Un besied daut enne Wäakj es hee een volltiedja Jeschaftsmaun un hee es wellich ons Moot to moaken vondoag. Adrian Giesbrecht, jeff am ne Haunt. Hey, ekj weet nich gaunz jeneiw, woo väl Phone-Nummasch woaren sent en de ieeschte Service aunjekomen. Soo, wie woaren noch eemol kjennen fief bieaden, jleew ekj. Soo, dan saj ekj Jesus dit Dinkj, dude, un mie jefroacht worden, un waut well ekj Jesus dit räden? Un dan deed ekj mie daut derchdenkjen un ekj wunda, man, waut es mie wichtich? Un ekj kjeem opp een Thema, un dit es eent von miene Lieblingsthema, waut ekj well soo talen. Waut mie sea dicht aum Hoat gonen deit, un daut es hospitality. Soo, ekj hab mie een Thema jesat, christliche Jastfriedkjeit. Oba ekj well hospitality sajen, wiels mien Dietsch es nich gaunz soo fein aus veleicht aundre sent. Oba sea grootet Thema, waut daut es. Eena wudd hia kjennen Stunden von lang räden, oba ekj sie een Mensch, waut sea väl wieda haft, soo ekj woa nich. Ekj hab mie de Schreft utjeläst, un daut es Matäus 25, de 34, Varsch 40. Un ekj woa een bät explain. Soo, Jesus deit dise Vejlikjnisse vetalen. Un hee sajcht, un krakjt aun daut, hee fangt aun, aun de Schop un aun de Kosen to räden. Soo, hee sajcht, dit es, wan hee trigjkjemt aus een Kjennich. Hee sajcht, miene Schop aun miene rajchte Sied, dee woaren dit doonen. Un daut es woo dit aunfangt daut. Dan sajcht hee, dan woat de Kjennich to dee aun am siene rajchte Sied sajen: "Komt, jie sent von mienen Voda jesäajent. Oaft daut Rikj, daut fa junt reed jemoakt woat, aul dan aus dise Welt de Grunt jelajcht woat. Wiels ekj wia hungrich un jie jeewen mie to äten. Ekj wia darschtich un jie jeewen mie to drinkjen. Ekj wia framd un jie neemen mie opp. Ekj wia noaktich un jie jeewen mie Kjleeda. Ekj wia krank un jie besochten mie. Ekj wia enjestoppt un jie kjeemen mie besieekjen." Doa woaren de Rajchte to am sajen: "Herr, wanea sagen wie die hungrich un jeewen die to äten? Ooda darschtich un jeewen die to drinkjen? Ooda troffen wie die aus eenen Framden un neemen die opp? Ooda noaktich un jeewen die Kjleeda? Wua sagen wie die krank ooda faustjenomen un besochten die?" Dan woat de Kjennich to am sajen, soo Jesus sajcht: "Ekj saj to junt de Woarheit. Waut jie fa dän jerinjsten von miene Breeda jedonen haben, waut emma daut dan es, dan hab ekj junt, daut hab jie aun mie jedonen." Soo Jesus sajcht, un ekj woa daut hia bemoakjen, daut sajcht Breeda. Ekj jleew, Breeda, daut sent, Jesus sajcht to siene Jeschwista. Soo hee vetalt to Christen, to wie aus Folja von Jesus, to de Kjoakj. Un hee sajcht, dit es woo dit es waut ekj woa, ooda waut jie woaren jedonen haben. Jie woaren mie oppjenomen haben, met waut jie dän Näakjsten doonen. Dan wie aus Breeda hungrich wieren, jie jeewen mie to äten, sajcht Jesus. Dan wie noaktich wieren, jie jeewen mie Kjleeda. Dan ekj faustjenomen wia, jie kjeemen mie besieekjen. Dan ekj krank wia, jie wieren doa. Aulsoo, dit es waut Jesus sajcht, waut wie aus Kjoakj woaren jedonen haben. Un wie woaren daut to am jedonen haben, onen waut wie doa veleicht enjeworden sent. Soo daut sajcht, wie, waut wie to ons Aunsicht doonen. Soo, fa dee, waut mie nich kjanen, ekj jleew, mieeschte von junt veleicht nich besonda, ekj hab de latste 10 Joa, waut ekj onjefäa jiede 2 Joa omtrakjen doo. Un daut meent, daut ekj doo ne niee Staut foaren un dan besieekj ekj, hia es dit, proow ekj mie ne niee Kjoakj to sieekjen. Hey, wua woa ekj tus sennen? Wua woa ekj mie tus feelen? Wua well ekj metmoaken? Un daut brukt dan veleicht eent ooda twee, soo ekj hab mearere, mearere Kjoakjen besocht derch dise Tiet. Un dee waut mie emma, wua ekj mie tus feelen deed, daut wieren emma Kjoakjen, waut ekj dise christliche hospitality practicing, waut dee practicing doonen, waut ekj dän Thema hab jewält. Soo, ekj fua no de Kjoakj. Un veleicht fuaren väl mie nich to äten, veleicht wia ekj goanich, waut ekj mie hungrich wia, oba see loden mie en to Meddach. Daut es nich, waut ekj nu aun Kjleeda fälen deed, oba mie fäld daut aun Frind, soo, see loden mie en, hey, moak met. Mie haft daut goanich emma aun Wota jefält, oba mie haft daut jefält aun Jemeenschoft to haben. Mie haft daut jefält aun de christliche Community. Veleicht sie ekj niemols enjestoppt jeworden, oba mie haft daut emma jefält aun dise Community, dise Kjoakj, wua wie kjennen toop sennen un metmoaken. Un daut es waut ekj jleewen doo, waut de christliche Kjoakj, waut wie aus Kjoakj ons differentiating deit aun de Welt. Un daut es waut Jesus sajen deit. Miene Breeda, dit es waut jie woaren doonen. Jie woaren gaustfrie jewast sennen. Jie woaren hospitable jewast sennen. Jie woaren mie oppjenomen haben, wan mie daut fälen deit. Wan mie jant fälen deit. Un ekj well jie dit noch een Schreft hia es dit wieda läsen. Un daut es Johanes 13, 34, Varsch 35. Un dee sajcht: "Ekj jäw junt een nieet Jeboot. Jie sellen junt unjarenaunda goot sennen, krakjt soo aus ekj junt goot jewast sie." Nu, ekj well junt dit een kjlien bät dän Background jäwen. Dit es aus Jesus aun de Owentmol, dän latsten Mol waut Jesus haft met aule Jinja toop jejäten. Dan sajcht hee dit. Hee sajcht: "Ekj woa hia nich lang sennen, nich?" Hee woat von hia es dit Joa hia wieda. Joa, en dän Kjriez. Oba hee sajcht to junt: "Dit es daut Jeboot waut ekj junt jäwen doo. Jie sellen junt unjarenaunda goot sennen, krakjt aus ekj junt goot jewast sie. June Leew fa unjarenaunda saul groot soo goot sennen aus miene Leew fa junt." Un ekj jleew, dise Leew es nich bäta praktizieet, nich bäta aunjewant, aus wan wie dise Hospitality oppnämen doonen, aus wie ons aunda. Soo aus mien Thema sajcht, christliche Gaustfriechkjeit, christliche Hospitality. Soo mien Moot toospräakjen, ekj jleich daut sea dän Thema, Moot Sindach. Soo mien Moot fa junt es, veleicht hab jie junt 30 Joa jekjant, 20 Joa jekjant, sent gaunz nie. Nämt junt aun sikj opp. Foat to Meddach rut, foat to Owentkost rut, hat Jemeenschoft unjarenaunda, but junt aun sikj opp. Woa wie dise Example sennen, wan Jesus sajcht, kjemt trigj un sajcht to ons: "Dit es waut jie jedonen haben." Un wie wellen de Example sennen, wie wellen de Schop sennen, wie wellen de Jeschwista sennen, krakjt von waut Jesus hia dit von räden deit. Soo, ekj well noch een kjlien bät trigj gonen. Aus ekj en dise Kjoakjen besieekjen deed, dee wisten noch goanich, aus ekj een Christ wia. Dee wisten noch goanich, aus ekj mie een hanjeläwdet Jesus Läwen hab. See wisten, ekj wia nie un ekj wia veleicht hia daut ieeschte Mol. Kjeem mie bejreessen met een schaftjet Jesecht. Kjeem mie bejreessen met dise Hospitality, met enloden. Waut west du doonen? Waut kjenn wie met die toop doonen? Un ekj jleew, krakjt soo es dit, daut es waut de Welt woat kjanen, wan een Framda mank ons mank kjemt un wie an enloden doonen, soo aus waut wie ons om sikj enloden doonen. Soo daut es mien Wuat fa vondoag. Siet gaustfrie, soo aus waut Jesus ons well haben sennen. Alright, daut näakjste woa wie Alfredo Thiessen oppkjrieen. Alfredo es een Daddy, hee es een Maun, siene Fru, hee es een Famielje-Maun. Un Alfredo, dee schauft enne Kjoakj met onse Digital Mission. aul dee digital Dinja, wua wie kjennen bloos daut Wuat rutschekjen met Technologie, met technology. Un soo hee es sea bejeistat aun dit, am jeit daut scheen en dit schaufen. Hee kjemt een Dach de Wäakj no de Office aum Vemeddach. Hee jeft siene Tiet friewellich doa nenn, om met dise Mission to schaufen. Un soo besied daut haft hee eene Volltiet Oabeit, hee es een Airplane Mechanic. Un wie sent schaftich, daut hee hia es, om ons met vetalen, waut wie doonen en Lebenswasser. Soo, wie wellen am de Haunt jäwen, Alfredo Thiessen. Good morning, Lebenswasser. Good morning, Lebenswasser Online. Mie freit daut, daut jie han Tiet rutjenomen von jun Dach, om hia to sennen, ooda om ons to kjikjen. Soo, ekj well vondoag een kjlien bät räden von de Lebenswasser Online Kjoakj. Daut es de Area, wua ekj methalpen doo. Ea ekj daut doo, well ekj een kjlien bät vetalen, woo daut kjemt, daut ekj Poat sie von disen Team hia. Waut ekj sie oppjewossen hia en Lebenswasser, von waut Lebenswasser ne Kjoakj wort, kjeemen wie hia emma han. Oba aus ekj un miene Fru ons ieescht befrieden, dan trocken wie wajch fa mearere Joa. Un wie wieren about 4 Stunden auf von hia. Un dan kjeemen wie nich mea aule Sindach to Kjoakj. Dan deeden wie doa bloos, wan hia Äten wia, dan kjeemen wie hia aun. Soo, jo, jie kjanen, like, aule soone Frind aus daut. Wie wieren mol soone Frind. Wie kjeemen dan toom Äten, ooda veleicht saul ekj sajen, fa special events. Wie kjeemen dan fa Vodaschdach, fa Mother's Day, Kjinjadach, Thanksgiving, Wienachten. See, doa wia meist aula wäajen Äten. Wudden aul respakjtvoll jewast sennen, wan wie nich jejäten hauden, right? Soo, un dan een Dach sajcht Lebenswasser, dee jeft bekaunt, see woaren aunfangen to livestreaming. Un wie wieren sea excited. Wie wonden to dee Tiet en een kjlienet RV. Soo, wie koften ons een grooten TV. Wan jie wundren, woo daut schauft, een kjlienet RV met een grooten TV, daut schauft actually pretty good. Hast dan bloos een Fensta went, jo, un daut es dan een Screen von doa wieda. Oba nu kjenn wie Lebenswasser kjikjen, wua wie wonden. Soo, daut wia rein exciting. Un dan neem ekj mie väa, wan ekj een Dach woa trigj en Cuauhtémoc wonen, dan well ekj methalpen en dän Area von Livestreaming. Wäajen see wieren een groota Säajen jewast fa mie. Un ekj well dän Säajen wiedajäwen. Soo, utgangs 2017, daut sent nu meist krakjt 7 Joa trigj, trock wie trigj hia no Cuauhtémoc un ekj signed mie rein fuaz opp. Ekj säd, ekj well Poat sennen von dän Livestream Team. Un see hauden uk rein fuaz eene Städ fa mie, wua ekj kunn methalpen. Un ekj sie doa bat vondoag dän Dach noch emma. Jeit mie werkjlich scheen. Ekj hab een sea feinet Team, met waut ekj kaun toop serven. Soo, ekj well vondoag een poa Dinja äwagonen. Eent es, waut wie online offering doonen fa de Menschen, waut online sent, uk fa junt hia bennen, daut es fa aul. Nu well ekj een kjlien bät äwagonen, woo väl woat jekjikjt un von wua woat jekjikjt. Un dan gaunz toolatst hab ekj een kjlien bät waut special fa junt, waut doa online sent. Soo, jie wellen aunbliewen bat toolatst. Soo, daut ieeschte, onse Bootschoften, dee woaren rutjeschekjt. Ekj jleew, jie sent doa aula bekaunt met. Un dee woaren jelivestreamt opp twee Platforms. Wie haben YouTube un Facebook. Doa sent wie fuaz live. Jeweenlich Nomeddach, wan aules jejlekjt haft met onse Technology, dan doo wie onsen Podcast reed moaken un dän doo wie uploading opp Spotify, opp Amazon Music, on iHeartRadio un Apple Podcasts. Soo, doa kjenn jie ons lota finjen, downloaden, wan jie reisen, jie wellen Bootschoften horchen, eene gaunze Series downloaden. Sea feine Städen, wua jie daut kjennen doonen. Soo, daut näakjste, wie haben Oba Gott Videos. Ekj jleew, de mieeschte von junt sent bekaunt met Oba Gott Videos. Daut sent korte Videos, waut wie oppschnacken von junt hia soo bennen. Wan jie noch mol eene Jeschicht haben, ooda een kortet Erläwnis von wua Gott en jun Läwen haft eene Endanis jemoakt. Veleicht sie jie krank jewast, de Dokta haud aul nich Hopninj, waut emma, un doa wort fa jebät un jie worden jesunt. Dee nanen wie Oba Gott Jeschichten, nich soo? Wan wie daut Wunda kjennen seenen, woo Gott doa bloos mol nenstaupt un daut mol trajcht dreit. Un dan hab wie Läwensjeschichten. Daut es een bät een Oba Gott, oba daut es väl lenja. Daut es dolla eene Jeschicht. Waut je, some von ons, wie haben sea interessante Jeschichten, woo wie sent derchjegonen. Some von dee Jeschichten wundat eena, aus dee daut waut han läwendich derchjemoakt, oba wan dee Jeschicht vetalt, haft eena groote Hopninj, daut hee haft daut derchjesat. Soo, un daut sent foaken Jeschichten, dee komen en mearere Poats, Von Poat 1, 2, 3, bat nu, woo lang de Jeschicht es. Dan hab wie noch een YouTube-Channel, de Lebenswasser Aunbädunk. Daut es noch bie ons YouTube-Channel, wua dit woat gelivestreamt. Un doa hab wie onse plautdietsche Aunbädungsleeda. Soo, wie haben dee noch lang nich aula doa bowen, oba wie haben aul some. Un wie schaufen met, daut wie wellen em Korten noch väl mea doa nopp kjrieen. Soo, ekj sie aul sea excited, om dän wada nie bowen jäwen. Dan hab wie noch een Lebenswasser Kjinja YouTube-Channel. Doa sent Kjinjajeschichten, Bibeljeschichten fa Kjinja, waut jie kjennen june Kjinja aunmoaken. Veleicht aum Sinnowent, wan jie wellen de Flua mol fa eene Stund rein haben, dan moakt mol een Screen aun un lot doa mol Jeschichten kjikjen, wäarent jie daut soo Flua wauschen. Dan woat de Flua soo lang rein sennen, bat daut derch es. Un dan sent de Kuchenkjreemels wada aulawäajen, nich soo? Dan hab wie Online-Klaussen. Dit sent some Klaussen, waut wie äwa de Joaren haben oppjeschnackt. Eent von dee es Weisheit fa Elren. Un doa kaun ekj Poat von sennen. Daut es aul een poa Joa trigj, waut wie daut deeden. Sea interessaunte Klaussen, wan du Kjinja hast von 0 bat 60 Joa oolt, ooda nich gaunz soo oolt veleicht. Un dee fält Rot, woo met Kjinja oppjetrocken. Sea interessaunte Klaussen. Dan hab wie Audiobieekja. Wie haben een poa Bieekja, waut wie haben äwasat no Plautdietsch. Uk dee väajeläst, daut dee to hieren gonen. Fa aul dee, waut doa nich läsen kjennen, dee kjennen de Bieekja dan uk horchen. Soo, aul dit finj jie en onsen Lebenswasser Website uk, uk en YouTube. Ekj wudd recommending some von dit es bäta aun onse Website, wäajen doa kjenn wie daut een kjlien bät dolla georganized hoolen. YouTube lat ons nich aules krakjt soo doonen aus waut wie wellen. Un dan hab wie noch Wuat fa vondoag. Ekj jleew, een Deel von junt sent bekaunt met dit. Dit es waut John Wall deed. Sea interessaunt. Hee deed krakjt daut Jäajendeel aus waut ekj doo. Wäajen wan ekj Bibel läsen doo, ekj finj ut, woo bosich von 0 bat 60, nich? Woo, dan hab ekj daut Kapitel jeläst. Nuscht behoolen. Un John sajcht, no, wie woaren een Varsch nämen, dan woa wie mol studieren. Seenen, waut kjrie wie aules rut ut dän Varsch. Un dan nemt hee een Buak von de Bibel un jeit dän Varsch bie Varsch derch. Un wan jie oppjesigned sent fa daut, kjrie jie emma jieda Zemorjes eene korte Aundacht von dän Varsch. Un dee sent uk to finjen aun onse Lebenswasser Website. Soo, daut näakjste, woo väl Menschen kjikjen ons online? Dee sent veleicht nieschierich, like, woo väl sent daut? Soo, aun onsen Livestream, aun Sindach zemorjes, un daut es met de beid Services toop, sent derchschnittlich 100 equipos, devices, ooda pantallas, kaun ekj daut sajen. Ekj well daut nich Persoon sajen, wäajen wie weeten werkjlich goanich, woo väl Persoon doa hinja sent. Example, wan doa een TV es met eene Famielje von vea, bie ons woat daut wiesen, daut es eene Pantalla aun, oba doa sent actually vea Menschen, waut daut kjikjen doonen, right? Soo, de städtsche Kjoakjen, waut doa livestream, see fruagen äare Menschen, woo väl kjikjen bie eene Pantalla. See hauden dan een Fertikus Livestream kjikjen, must emma auntwuaden, woo väl daut wieren. Un see kjeemen rut met daut Numma, doa wieren 2,5 Persoon fa eene Pantalla. Un daut en de städtsche Kaunt. Soo, wan wie daut Numma wudden brucken, dan wudden wie 250 Menschen haben, waut ons live kjikjen doonen. Oba ekj jleew, wie haben väl jratre Famieljes aus waut de Enjlenda wudden haben, nich soo? Wie haben aula von säwen Kjinja bat 14, soo mau bat 21. Soo, ekj jleew, wie haben tweschen 300, 400 Menschen, waut ons kjikjen doonen. Oba en de Werkjlichkjeit weet wie daut uk nich krakjt. Soo, woo väl woat ons derch de Wäakj jekjikjt? Un dit es von een Joa, daut ekj mol noseenen, un ekj weet nich, wuaha YouTube docht, daut wia eene goode Idee, mie daut en Minuten jäwen. Soo, daut sent 3.735.054 Minuten, waut ons jekjikjt woat en een Joa. Un ekj docht soo, ho, ekj weet noch nich mol, aus ekj fertich sie, wan ekj kaun bat 10 talen, dan ekj mott tweemol bat fief talen, daut ekj bat doa sie. Soo, ekj wudd et Stund moaken. Daut jeft 62.250 Stunden en een Joa. Daut es noch een sea groote Numma. Ekj docht, soo, daut mott ekj kjlanda moaken. Woo väl woat een Dach jekjikjt? 170 Stunden Dach. Un dan wunda ekj, waut fa een Deel haben dee, wan ekj hab mol 24 Stunden Dach. Dan docht ekj, soo, doa motten mea aus eena toojlikj kjikjen. Soo, daut sent 7,10 Pantallas, waut ons wudden kjikjen, 24 Stunden Dach. 7 Doag de Wäakj, 365 Doag daut Joa. Un daut jeft mie Moot toom wieda gonen met de digitale Media, toom Gott sien Wuat rutschekjen, äwa Livestream, äwa ons Video, waut emma wie doonen. Wäajen wie kjennen Menschen erreichen, waut wie hia bennen nich kjennen, right? Soo, nu wundasch veleicht, von wua kjikjen dee ons? Soo, ekj hab hia some Lenda, daut es bie Launt. Doa sent noch mea Lenda, waut ons kjikjen, oba dit sent de Top, waut ons daut dollste wudden kjikjen. Ekj woa von Numma 1 aunfangen. Soo, dise Flagg woat junt aula sea framd luten, mol seenen aus jie dee woaren roden kjennen. Daut es Mexiko. Soo, ekj jleew, disen Moonat hab wie väl dise Flagg jeseenen, wäajen daut es fa ons, September es ons Independence Month von Mexiko. Soo, wie henjen aulawäajen met eene Flagg opp. Soo, Mexiko es daut Launt, waut ons daut gaunz dollste kjikjt. Un ekj jleew, daut es, wäajen wie en Mexiko sent. Launt Numma 2. Let's see, wäa dise Flagg kjant. Canada, eh? Jo, that's Canada. Soo, Launt Numma 2, waut ons daut dollste kjikjt, sent de Canadians. Ekj doo mie rein, Bro, ekj sie even Canadian citizen, soo daut jeft noch een bät extra Moot fa junt hia. Soo, een interessauntet Dinkj, waut ekj sie enjeworden, es, de Winta hab wie mea Views aus de Somma. Un ekj jleew, daut es, wäajen june Highways schnieen doa, like, 10 Schoo unja un jie kjennen nich de Kjoakj foaren. Un dan sent wie doa. Soo, wie proowen de knorrische Roden secha to hoolen. Launt Numma 3. USA. Jo, aul dee, waut en de States wonen, daut es daut dredde Launt. Un wie räakjnen junt soo väl, wie doonen hia even de Dollasch toopkjeepen un fieren dee trigj doa han no de States. Because wie wellen han, jun Jelt saul tus bliewen. So, good job, guys. Launt Numma 4, dit woat schwanda, emma schwanda. Soo, mol seenen, wäa dit woat kjennen roden. Wäa kaun dise Flagg? No, nich Belize, that's Paraguay. So, Paraguay es aun Numma 4 von onse List hia. Un ekj jleew, wan wie een Lebenswasser wudden en Paraguay han, wie wudden daut noch soo aufranen aus hia, bloos wie wudden nich Hebrews Café han, wie wudden Hebrews Tereré han. So, I'm glad wie sent hia, 'cause ekj jleich Coffee. Numma 5, let's see, wäa kaun dise Flagg? Bolivien, there you go. Daut sent aul dee, waut von Bolivien ons kjikjen. Jie sent Numma 5 von onse List. So, ekj kjan nich väl von junt. Ekj sie noch never doa jewast, oba ekj hab some Frind von Bolivien and they're very good people. So, ekj kaun bloos Goodet von Bolivien. Numma 6, daut woat noch schwanda woaren. Belize, there you go. Belize, daut es een kjlienet Launt, fuaz Sieden Kaunt von ons. Un I'm glad daut jie daut noch han bie Numma 6 jekjräajen. Daut meent, jun gaunzet Launt kjikjt ons, wan jie sent noch kjlien. So, ekj jleew, Belize haft bloos goode Menschen. So, thank you very much. Daut latste Launt, waut ekj hia hab, es Dietschlaunt. So, I don't know, woo de Dietschlenda daut doonen, daut dee ons vestonen kjennen. Wäajen ons Plautdietsch es ea noch sea drall. Jie woaren daut aula nich met enstonen, oba de Dietschlenda, dee woaren sajen, wie komen nich met aules met. Oba see kjikjen ons doano wesset, so väl mol dankscheen fa aul jie von Dietschlaunt. Ekj doo mie rein proowen, daut wie aus doa äwa een grooten Puddel komen met onse Bootschoften. So, daut näakjste well ekj een kjlien bät waut special doonen fa de online Menschen. Noch mol han de online Menschen jefroacht, like, woo sitt june Kjoakj von Stage gaunz wajch? Wäajen see kjennen bloos emma disen Stage hia seenen. Un dee sent aul meed von bloos emma daut selfst hia seenen. So ekj docht, so nu wia eene feine Tiet, mol junt een bät wiesen. So, wan de Stage Camera kunn on Stage komen, wie woaren de Camera eemol met no junt dreien, jie brucken junt nich grulen, nuscht woat passieren. Un dan kjennen de online Menschen, kjennen dise Famielje em Hus mol kjanen, nich soo? So, wie woaren de online Menschen, wie woaren dee mol aula eene Haunt jäwen. So, look at that. Wie han Jo, hia es noch een bät Rum, wan jie ons kjikjen doonen hia soo von Cuauhtémoc area. Hey, komt rut. Wie han hia Rum fa junt. Wan jie von wiet auf kjikjen, dankscheen. Veleicht traf wie junt noch mol, wan jie hia derchreisen doonen. Un soo wiet aus dit haud ekj fa junt. So Gott sie Säajen un hat eene goode Wäakj. Ekj well junt uk Moot moaken hia, waut hia em Hus sent, woo jie Poat sent von de Online Mission. Wan jie aum Sindach zemorjes jäwen doonen met Jelt, ekj kaun jie daut enjastetten. Jiedet Mol, wan daut Jelt woat to Sied jedonen, dan woat dan wesset Prozent fa dän Budget han jedonen fa Online Ministry, de digitale Mission. Un soo, jie sent doa aula Poat von, wan jie jäwen doonen. Wie brucken daut Jelt, om de Apps betolen, waut daut brukt, daut wie kjennen online sennen, de Kameras up to date hoolen, veschiedne Dinja, om daut wie Gott sien Wuat kjennen rutschekjen. Soo, dankscheen to junt aula fa Poat sennen aun de digitale Mission. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen, well hia soo too moaken, daut Jebädsteam woat hia väaren sennen, see sent hia reed, om fa junt to bäden vondoag. Ekj jleich daut, waut Justin ieescht säd en de Aunbädungstiet. Wie sent hia toop aum Sindach zemorjes, om Gott lowen, am huach häwen, aus wie truren, ooda aus wie en goode Tiet sent, ooda en schlajchte Tiet. Wie komen hia han, bloos om sajen: Gott, du best Gott, du best aulmajchtich, un wie sent hia om am huach häwen. Soo, ekj well noch met junt toop bäden. Dankscheen, Gott, fa disen Mootsindach, waut wie ha kunt ha. Bloos ons denkjen halpen, woo wichtich daut es, waut wie denkjen. Daut halpt ons, daut wie onse negative Jedanken kjennen, soo to sajen, faustnämen un daut to Sied doonen, Gott, met diene Krauft kjenn wie daut doonen, daut wie kjennen positiv denkjen. Gott, ekj dank die uk fa daut Mootwuat, waut wie hauden, daut wie dän Näakjsten sellen goot sennen, soo aus ons selfst, un halpen de Menschen, waut bie ons sent, daut wie nich bloos aun ons selfst jefokust sent. Halp ons, daut wie werkjlich kjennen jastfrie sennen. Un dankscheen, Gott, daut wie dise Jeläajenheit haben, en dise Tiet to läwen, met dise digitale Mission, wua wie kjennen Poat von sennen, daut Wuat bloos rutschekjen. Halp ons, daut wie woaren deemootich bliewen, aul dise Dinja, un emma die de Ea jäwen met ons Läwen un met aul de Dinja, waut wie doonen. Un ekj froag nu, Gott, bloos äwa een besondra Säajen fa jieda eena, waut hia es, must du met an gonen, met an sennen derch dise näakjste Wäakj. En Jesus sien Nomen bäd wie. Amen. We love you guys. Seenen wie ons näakjste Wäakj.